Julaibari bai khopjak chini Tripura hasteni Malika Tripura jodi ani video no tongmano nugwi tongkhe phiya ta romjakdi chini team bai, Tripura People Foundation team rok borokno announcement rwo. Phiya Hyderabad makra tini Tiprasa rok khe tongthokjago. Tangwi tongthokjak tini ang tini camera bwskango openly swngnai. Borok khe tangwi tongthokjak tini ha dopha hamjaknai rok tini chubai tonglaio content bwswk content creator rok tini chubai tong. Buini dopha jotono haino hai ang. Jotono lamsogo The Secret Life Diary channel o. Duniya o borok rok tamo wngmaikha kuno sai se manliya. Sanani agaima hai jengjut. Haiphano sayawi tongmaya tangwi hinkhe amtwi borok rokno sawi se khorang tisawi se naitugwi ekhregwi justice eba khe majra rina nango hai se kok. Aboni bagwino tini ang o video ma swnambo. Chwng saboni mungno twiwi tini o video swnam tong hinmanle Malika Tripura bini video no ang tangwi tini swnamkha. Tei khoroksa chini dara obono twi norok video swnammani nukha na, video clip norok kisa nugwi no bujikha na. Khoroksa nukhung hukung khajak twtwi tei kunni chwla bai Bangalore o kharwi thangmani. Phiyaba abono twino chini dara reply ri sai khwnarikha, chini team ni bisingtwi obo hai khe manjak khe hinkhe majra kotor manjaknai hinwi. Amtwi hai borokno ta phiyokdi hai se kok khe. Nukhung hukung khajak twtwi bwsa bwtwi gwnang twtwi tabuk da o jora salrokno muitu manjagwi abo hai khe khanani jora manjakba. Mwnam mwchangjak tamo wngjak bai chini Tiprasa rok tongna rwngya le tongna rwngya no hai se kok khe. Chini baksa Tiprasa rok khe maya gwnang kha gwnang rok tongmaya rok onek khairokjagwi tabuk mwnai sanjwnani bagwi aro aro kwrwng kwrwng jaga thangwi nijini kosto no kosto hinyawi chubachu sanlai tongjago. Obo hai khe se chubalai mulai tongnani bisingo se phiyaba borok khe tini Tiprasa alada bosong hahai tam sanai abo hai khe kharwi tongthokjagwi amtwi hai rokno phiyok hwnkhe bahai khe wngnai ba majra kotor rina nango hai se ani mote bo hwnkhe. Dakti dakti manjaknai norok boro le khanai hino chini Tiprasa lukurok jekhene mekhene phano thani nang yok glak. Hwnkhe norok o dara tamo hinwi sai khwnarikha kisa nai naidi bo belai kheno jolijagwi reply rikha bini bisingtwi bo norok khwnai naidi hambai. Julaibari bai khopjak chini Tripura hasteni Malika Tripura jodi ani video no tongmano nugwi tongkhe phiya ta romjakdi chini team bai, Tripura People Foundation team rok borokno announcement rwo. Phiya Hyderabad makra tini Tiprasa rok khe tongthokjago. Tangwi tongthokjak tini ang tini camera bwskango openly swngnai. Borok khe tangwi tongthokjak tini ha dopha hamjaknai rok tini chubai tonglaio content bwswk content creator rok tini chubai tong. Buini dopha jotono haino hai ang tini Facebook tei video ma phaijago kha. O swkang se o video o parani Julaibari bai khopjak constituency parani chini Malika Tripura haino hai tini buini phatar haste Hyderabad o nijini bihik bwsano yakarwi haino hai Bangalore o phaijago kha Hyderabad state o. Nugwi tongna, khwnawi tongna, tabuk je bwskango nugwi tongnai tini tabuk Sanjana Debbarma. Cancer infection wngwi se Bangalore hathaio chwng obo hai khe bosti rogo kwbangma bini dan box khlai chwng obo hai khe rang collection ma khlai. Tini Tiprasa rok khe tongthokjago. Tangwi tongthokjak tini ang tini camera bwskango openly swngnai. Borok khe tangwi tongthokjak tini ha dopha hamjaknai rok tini chubai tonglaio content bwswk content creator rok tini chubai tong. Buini dophano Manushree ni kaisa naidi, buini dopha Muslim Hindi nini Hindu rok ni naigadi buini dophani borok bwswk se discipline wngkha bai khe choli tong. Nijini Tiprasa rok hwnkhe tamo hwnkhe buini chwla bai kharwi thangkha tei kaisa chwla bai kharwi thangkha hinwi borok hwnkhe Hyderabad, Bangalore, Chennai, Tamil Nadu lachiya de thu. Tangwi norok lachiya o Tiprasa rok. Ang tini camera openly swngo. Case hoite kwbangma o bai khe manso koita case phai. Nije Tiprasa hinwi porichoi rwna side lachio. Tangwi na social media na Facebook reels kwbangma YouTube bai social media o bai khe ta wngdi Tiprajwk rok. Buini dopha bai kwlwknai wansa thuruksa kwbangma buini do Hindu wala rok bai bo kwlwknai ba obo hai wngya hwnkhe ba buini dopha nije nijeni bwsa bwtwini yakarwi tini tangwi obo hai wngna na. Julaibari bai khopjak chini Tripura hasteni Malika Tripura jodi ani video no tongmano nugwi tongkhe phiya ta romjakdi chini team bai, Tripura People Foundation team rok borokno announcement rwo. Phiya Hyderabad wngtho, Bangalore wngtho, Chennai wngtho, tinta NGO start wngjak tini je jaga phano norok jodi tongmungno legal babe jodi buini chwla bai jodi norok kharwi je rok buini bwle norokno chwng romnai action bai turun nanai. Hambai aswkno.